Hai guys, juga lagi nonton Bunda dan Sekali. Ini awalnya kita mau live, tapi berhasil cuman 3 menit. Ya. Itu juga tiba-tiba berhenti. Jadi kita nggak tahu. Sekarang kita jadinya gagal. Gak bisa lagi kita bikin di short. Aku warna putih, kamu warna coklat. Ini kita airnya dari Momoyo. Aduh, tutupan ya, aduh. Jangan di situ, sini aja. Tadi kita ini guys live tapi yang nggak ada yang nonton. Kenapa? Kalian bisa saranin nggak? Emang video aku sekarang seburuk itu guys. Kalau mereka aku keluar dari YouTube. Kalian jangan mendadak kaya soalnya. Iya. Kalian yang mendadak kaya nggak boleh seperti itu. Tuh kayak Elfozain dia lama sekali. Kayak Pro S di mereka lama sekali live-nya walaupun kita bentar. Dia di game coy. Emang di game lama. Woi, asik. Ya burik. Kan dia udah ngaruh. Oh guys, kita yang aku. Friend saya. Neteh. Jangan boleh live sini ya. Yeay. Jadi aku mohon maaf, aku nggak nge-live lagi ya. 24 jam dulu. Salah sambil harus nunggu 24 jam. Ya. Jadi kita lupa itu. Oh, biarin lah. Kayak kan ini short ya. Itu kan short, beda. Gara-gara temen aku excited jadinya buru-buru. Yuk. Kan kalau yang excited udah deh jadi. Tuh. Tapi masih bau. Anaknya udah hilang guys. Ntar kalau udah ini lah, udah kebuka lagi. Kalau udah kebuka lagi kita live. Terus kayaknya jangan dulu ya, harus 60 baru. Cair banget. Ya Sap? Ya. Udah 60 baru. Ntar kalau udah 60 aku kabarin. Soalnya baru 53 guys. Mohon maaf ya kalian. Sampai dong. Bantu aku untuk mencapai 60. Kalau udah 60 aku janji kita bakal live, please ya guys. Nanti dilanjut lagi ya. Nanti dilanjut lagi. Part 2.